The Atomic Bomb Oh, che cazzo, ah, quello, che bello, che bel cibo che ci danno, si vedono che su LR ci trattano bene, ok, che cosa, prendere X, ok, for, for, for teamy, non cazzo, vedete mi, zio, allora, lui e Timy? Ladies and gentlemen, we are now crossing the zone of turbulence, please return your seat to keep your seatbelt fastened. Cazzo, che cazzo, che briz �'a, non l'ho, porco di uomo, cosa, stai tolando, bello, figlio mantieni tisi, no no, figlio, mantieni tisi, no, mantieni ti, non ti muorri, non lasciare, fermo, la cintura, fermo, la cintura, fermo, la cintura, no, me dei, me dei, siamo attorando, la cintura, faccio, figlio, eh vabbè, è morto, eh vabbè, la madonna, no, eh, morti, fine gioco, fine, the forest ciao bell'episodio e ciao bel video che non finisce qui che cazzo negra di ma ma sonne no strato l'aereo sono vivo negro a fermo vengo non per andare nero a mio figlio bel gioco premette benissimo ma già sono dei volanti casa parla tiriamo su quest'isola rubano il filino dobbiamo trovare il figlio perfetto spacco di sangue ho fame ho sete no ho fame i disegni non mi servono a cazzo in questo gioco allora sono bello sporco mangiamo si vabbè comunque mangiamo con la merda che c'è andata per così si mette l'invento e ti faccio la lista è questa perché alla lista di alle passeggeri va bene oh voglio uscire di acca no madonna ok no ma che cazzo è stupido eh oh ma no oh eh si vede ok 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 bello ciao zio posso ammazzare no che cazzo no ragazzo è diventato no stess bello sono nostre ho sempre desiderato fare la stessa nella vita va bene anche se sono massissicati quanta violenza per colpire le valigie è bella che pure si aprono spiega voglio parole questo voglio romperlo e non si vabbè ancora di fa no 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 piano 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 fermati fermati ok abbiamo altre valigie ma che cazzo beh bello ma che cazzo fai compagnia allo squadro ti è Perfetto Che cazzo Dopo andiamo a vedere Un po' di palencia Ok, una tomba? Si può scavare per vedere? No Che cos'è? Videocassetta? Ah, videocassetta, no Che cazzo è? Una barca Barca, quella barca Quella? Prendiamo un po' di... Non si può prendere la legna Perfetto Andiamo sulla barca Intanto Ti taglio la coda Non posso La testa la posso tagliare Tagli, tagli, tagli Che cos'è Bello Eh, la madonna No, però mi fa paura Vai, vai nel tuo abito E si felice Che cazzo, raga, no Non mi dico no squalo Non mi dico no squalo No, raga, vedo qualcosa che sto salendo Raga, che cazzo Raga Raga No Che belle le tartarughe Raga, ci stanno le tartarughe Che belle Vai, vai, vai Ti lascio libera, vai Raga Non vedo un cazzo, raga Guarda che belle, raga Mi non la vorrei mai ammazzare, raga Vai, vai, vai Sulla spiaggia, vai Ti do una spinta Ma questo non si Ma questo non è la prima Che cosa Brava La cosa brava Raga, guarda che è fidata C'è, ma Sembra che io possa ammazzare Una cosa del genere Raga, c'è, ma Crepa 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 Bello, mi sono preso la carne Ma che cazzo Fai compagnati al gabbiano E allo squalo Vai Il goscio Il goscio Che cosa Cosa Ah, che cosa Non ti lascio Cosa Cosa Con bastone La lancia La barca Nella rivista Prendiamo le monete Un'altra Aio cassetta Un orfacchiotto Non voglio sapere Questo Cosa cazzo Ema Spero Che non è Quello Che pensi Non è una donna Non va bene Qui Che si fa Beh, salviamo Tanto Noi non salviamo Noi siamo Bravi Anzi no Voglio creare l'arco Molto Prestito Sempre faccio vedere Le cose Che ci stanno Da creare Qui sono Delle cose Non le remote Vabbè Questi sono Questi sono I fuochi E siamo Ci rifugi Queste invece Sono La gabbia Per i conigli Il giardino Vabbè Cioè questo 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 Per saio Mi vengo Vabbè Vabbè Non so Questo Che non so Far vedere Tutto Il libro Che mi scoccio Intanto Tagliamo Qualche cosa Rami Foglie No Che bene Che cazzo faccio Qui sembra un ottimo punto Per giocare a pallone Che cazzo Stabilisci il campo base Va bene Trove passeggeri smalti Dalle Cucate Poi Continua a Sporare la caverna Degli appesi Quale Cava Quale La caverna Degli appesi Questo Non ci tengo Grazie Per il momento No Praticamente Siamo calmi Casomai Ok Hai già trovato Una base Un campamento Che cos'è Questo Sono Prendiamo i soldi Questo Non è come Che cazzo Sto Non so Che cosa Andiamo avanti Penso Ok Legno Stoffa Che cazzo No Legno Stoffa Così Eccolo qua Ragazzi Perfetto Usiamolo E speriamo Primo posto Perfetto Non ho frecce Quanto sono Come si fanno Con le piume Sì Ma Con questo No Come si fanno 5 frecce Per 5 Piume Io ho 8 Piume Anche Una sola Piume Come sono Un bravo Nella matematica Vedi No Vedi qua Dove scappi Vediamo Tanto una pentola Questo la posso portare A una nonna Che mi prepara Pasto e patate Porta Ma Nonna Nonna Una pentola Ti serve Se ti serve Io ce l'ho Mi raccomando Dopo te la portiamo Alla nonna Perfetto Corda Non posso portare più corda Cos'è Tanica Tanica di caraburante Ecco Quindi ci sono le macchine In questo gioco Non ho pensato No Che cazzo Siamo le paniche No Che cazzo È sto demore Non Non so Sono valenosi Ecco Sono valenosi Ecco Sono valenosi Ecco Sono valenosi Sono valenosi Sono valenosi Sono valenosi Ecco Fa gamba fresca Raga Muovarmi Nel mondo Gioco Usarò E non ho paura di usarla C'è proprio assolutamente Vabbè che belle Che piedi giuro Come si dice Che No Non mi viene il nome Vabbè Minchia Peggio Di minchia Non mi viene il nome Vabbè C'è tutto affilato Vabbè Ma perché sento passi Sono Ah ma ecco Madonna Vieni qua Vieni qua Perfetto E Andiamo La fionda Come si fa Una fionda Fionda Scorci E corda No Scoffa Perfetto E' ancora qua La fionda Madonna Madonna Ma che No Eh Vabbè Dai Capita Madonna Che mira Che animale Non è male scoperto Che animale No cosa so Allora Prendi la carne E L'ucerto La più grande Della mia testa Vabbè Lancia No ragazzi Vissimo Posso avere Ma è mica inquinata Questa acqua No No vabbè No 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 Si Cazzo Eh Raga Ma Vado Una rana Del cazzo Ma non Sì Raga Come cazzo Pesco Ma non c'è un pesce Raga Ma non c'è un pesce Raga Non c'è un cazzo No No Raga Ma che cazzo Cosa Cioè Che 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 Non si può Manco Che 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 No Vado Una rana Vado Rana Ma raga Oh E' bella Ragazzi Il video si può concludere qui Spero che vi sia piaciuto Lasciateli commentati Scrivete Bella